Эһиги болҕомтоҕутугар «Остуоруйа отуута» диэн кинигэттэн Петр Никифорович Дмитриев Туутук, Тоорооной-Тоорооной туһунан остуоруйатын иһитиннэриим. Истэ сэргэҕэлээҥ, көрө үөрүҥ. Тоорооной-Тоорооной Ойуччу ойуур быыһыгар Оччугуй ордуу сыыһыгар Тоорооной-Тоорооной диэн киһи олорбута эбитэ үһү. Бас билэр билэрэ киниэхэ быстар дьадьаҥы киһиэхэ туораах-туораах оҕустааҕа, тобурах саҕа сыарҕалааҕа. Торбос тириитэ ыстааннаах, тойтоон, саҥыйах дуомнаах, кураахтаах ох саалаах кыра соҕус оноҕостоох. Эрэй-буруй эрийэн эрдээх хоһуун сырыыламмыт, кыһалҕа бөҕө кыпчыйан киэҥ холку санааламмыт. Тута хоһуйан кыҥкыр-кыҥкыр тохтообокко кини ыллыыр: Таранай, таранай диһэммин тэрүүтүлэһиитэрэйдээхпин. Алаас муҥунан баайдаах Ала Торҕон диэн ааттаах айаҕымсах сиэмэх бэрдэ алааһыгар ыаллаах этэ. Аһыырга эрэ аналлаах абына-табына аһыылааҕа, ыстыырга эрэ ыйаахтаах ырдьаҥ сытыы тиистээҕэ. Туос иһиттээххэ топпот, тугу даҕаны ордорбот, иҥсэ, обот кэбистэрбит иэдээннээх моҕус эбит. Тоорооной күн тура-тура тоотоҥноон тыаҕа бултуура, бэркэ баһылаабыт кини бэргэн ытар идэнэ. Туһаҕар иҥнэр биир дьыл түөһүгэр күннээх саһыл Баай Байанайа манньыйар, барха баһааннык бултуйар. Түлэй түүнү сырдатарын, түөһүгэр күннээх саһылын, булумдьутун иҥэн-тоҥон былдьаан ылар ала торҕон. Тоороонойтон сэмсэлэтэн, тугу булбутун кэрийэн, туура тутан муҥнуура, тыҥаттан хоргуннуура. Тоорооной тойон туттан тылын истэр уруккуттан, үрүҥ хараҕын өрө көрбөт, үлэттэн сиһэ көммөт. Муҥнаах эрэйин, бадаҕа муунталаабыт киһи суоҕа, туораах оҕус уонна сыарҕа төһөтүн билэ сырыттаҕа. Ала торҕон аҥаардастыы араастаан атаҕастыыр, Тоороонойун туһугар тыынын иһиллээри гынар. Аҥала тойон буо сырхай адьас ыккай да ыккай, тойорхоон ыкта түүрдэ, тута таһырдьа үүрдэ. Суостуганнаах оһохпор субу билигин отторбор куруҥах маста кэрдэн, кунан оҕускунан киллэр Бургунас муоһа тостор бусхаат тымныыга бохтор, тоҥон өлбөтөххүнэ бэйэм таптыырбынан мэлитиэм Ойдуо дуу, быстыа дуу, оҕуһун күүскэ сайдыыр, ойуур хаарын оймуур, оттук маһы кумалыыр. Кыайыгас киһи доҕоро кырыа кыһын оҕонньор дьыбар тыына сэтэрэр дьыл оҕуһа силбиэтэнэр. Тоорооной-тоорооной кыһаммат, тымныыттан кини чаҕыйбат, тиэтэллик үлэлиир-хамныыр, тиритэн көлөһүн таммалыыр. Куруҥах маһы кэрдэн кунан оҕуһугар тиэйэр, куула тыаны кэрийэн кыыкырдатан төннөн иһэр. Кини көөртө биир көтөх, куура хаппыт чөҥөчөк барар суолун оройугар бу багдаллан олорор. Оҕуһуттан ойон түһээт, ол чөҥөчөгү тэбээр, тэппит атаҕа хам сыстар, Тоорооной кулуннуу мөхсөр, «Ичкийэ» диир даҕаны эргиллэ биэрээт, аны илиитин таһынан саайан, иккиэннэрэ сыстан хаалар. Тоорооной босхолоно сатыыр, туура кыайбат ыксыыр, өрө таҥнары уруһуутуур, өрүһүллэрин токкуйдуур. Алыптаах хара албас хамнаатаҕын аайы адьас түүрэ тардан ылар, тыынын быарын ыгар. Чааркааннарын кэрийэн чахчы өлүү күтүрүһэр. Ала торхон аҕылаабыт, алтаттаан тиийэн кэлбит. Чап гынар чааркааммар, тип гынар тиргэбэр тоороной-тоороной хаптарбыт, тос мааскатын ылбыт. Көмүскэтэриҥ нохоо, көмүскэҥ уута буолуо, харыһыттарарыҥ нохоо, хараҥ уута буолуо. Тооронойу чөҥөчөктөрү туура тардан лөглү сыһан, соһон былаастаан суолун устун ыадалыйар. Ыыра баран ырыалаах, тоҕо баран тойуктаах, дьиэтин диэки лиһиктиир, күүгэн алла киһиргиир. Сыҥааҕым барахсан, сыаны ыстыахтаах, айаҕым барахсан, амтаннааҕы аһыахтаах. Ыстыырга ыллам-ыллам, ыйыстарга дьэллэм-дьэллэм ала торхон астынан ааҥҥа киирэн саҥарар Уот чолбон харахтаах, уһун оҕурук санаалаах тоороной-тоороной муҥнааҕы тааҕы-таах аҕаллым. Сэрэппэккэбин эйиигин сибилигин сиэн кэбиһиэм, чооруос саҕа бэйэҕин чупчуруйан кэбиһиэм Тоотоллон туран эрэн толлубакка тоороной этэр: «Амсайарга сииргэ аллаах, ала торхон аҥалаа, иҥсэлээх ииним буоругар икки хараҕа туолар, иккиттэн биирбит кыайар, иэстэһэр кэммит буолла. Утаппакка истэ оҕус, ыстаабакка сиэмэ оҕус, өстөөҕүн диэки көрөн өтөрү-батары көрдөһөр. Өлөр-өһөр тиһэх кэмҥэ өйө-күүһэ түмүлүннэ, өһү-сааһы ситиһэр өркөн санаа оһута уһуктар, бэйэтэ уоһун иһигэр ботугуруур тугу эрэ тыл алыптаах күүһүнэн торхон быһаҕын сүүдүтэр, түү мээчик кэриэтэ тоороной түүрүллэ түстэ, төттөрү-таары төкүнүрэр, төкүнүйэр туораах саҕа буолан хаалар. Санаатыгар эрдэ тотоон, сатаан көрбөт, ону торхон, дьулааннаах улуу күтүр дьэ күлэн күһүгүрүүр, өлөрүт Тэн куттаммат үөдэн аппаала буолбаат, ала торҕон салбанар, айаҕын үөлэ сатар. «Ээх!» диэтэ эҕирийэр, «Ыык!» диэт ыйыстар. Тоороной сордоох турбутунан торхон айаҕар анньыллар. Тоороной-тоороной өйдөөх, тииҥ мэйиитэ мэйиилээх, ала торҕоно маҕаччылаан анараа дойдуга атаарар. Тоороной-тооронойу обургу тохтоло суох судургу суостаах айахтан быыһанан сулбуччу ойон тахсар, үҥкүрүйэр, күөлэһийэр, бэйэтинэн буола түһэр, дьиҥ таһыттан көстүүтэ дьорҕоот киһи сэбэлэтэ, сэбэрэтэ, иэдээн, эрэй төрдө иҥсэтэ торҕону өлөрдө. Өстөөх өһөн өрөгөйдүүр, үөрэн-көтөн үҥкүүлүүр. Сиэхсити ситэн сиҥнэрдим, иҥсэлээҕи дьэ иҥнэрдим, күүһүнэн өттөйөрү мин кыайар аналлаах эбиппин. Тоороной-тоороной диэммин, тура төрөөбүт дуоламмын, көстөр күн, күн сиригин үрдүгэр сырдык, кырдьык өрүүтүн кыайар Саар булгунньах холобурдаах самнан биэрбэт саргыланан, түөлбэ күөлэ тэҥнээх, төннөн биэрбэт төлкөлөнөн, түптээх олох киһитэ Тоорооной дьолун булбута, оһоҕун уһун буруота остуоруйалыы субуйбута, кыыма халлаан сулуһугар кый үрдүккэ дьулуһар, номоҕон, хоһуун эр бэрдин номоххо холбууллар билигин торҕон сиэмэх баай баттаабыт, туораах, сир бытааттаммыт үлэ киһитэ барахсан үйэлэр туххары айхаллан, үөрүү өрөгөй өрүү үрдүк, үлэһит киһи ол курдук үтүөкэн үйэҕэ дьоллонор, үөрүүтүн кытта олорор.